Ah ah. Since 24th of December wey this woman come my shrine, come deposit money, I never see am again. Ah ah. I go go meet that woman make e give me my money o. I no dey use like this do my work. Make I go meet that woman. Ah ah. Ah, madam. Eze mmadụ, eze mmụọ. Na your house I dey go. Wetin happen? Ah ah. Na your house me I dey come like this. Make we go finish the work now wey we start. See, Eze mmụọ, there is a change of plan o. Change of plan? How? I don forgive that person. No give am the ukwa bashu again. Eh? Ah ah, we no go give am ukwa bashu again. Na my money now. Give me my balance. E get how things be for me. They say na who belle full dey poison person. Ka m jigodu ego ahụ gbazuo. Ah ah, madam, madam, I don use that money go buy tools wey I go use prepare the ukwa bashu o. Ekwensu romance. Oh, why you no call me before you go buy tools? Okay. Like wetin na wetin you don buy? Make I sell am fairly used or second hand. I need money, Eze mmụọ. Ah ah, I use that money buy tools. I buy tiger tail. I buy first teeth of tiger. You know say na wetin we discuss. I buy mosquito eggs. I buy elephant teeth and elephant tail. You know say na wetin we discuss. Yes, na elephantiasis, yes. Elephantiasis. Na wetin we discuss. Elephant tools. Elephantiasis, need elephant tools. I don use the money buy the elephant tools and the other tools wey we talk that day now. Yes. So what of the mosquito egg? Mosquito egg. I buy that one too now. You know wetin go happen? Eh? Yes. Give me them. Go give me the tools. Make I go sell am fairly used second hand. Make I give you the tools. In case I go need am later now. Or make I sell am fairly used. I need money. I just need money. Madam, calm down. What's up? Just say I get family. I know. I don use the money wey you give me feed my children. You dey whine Jesus? Abeg. So you no buy the tools? Madam, e get how this work be. E no easy for me. Na why me too sef dey for this forest like this. If I get am, don't worry. I go run your money small small. Na because of family problem na im make I use the money feed my children. So if you go give me some time, make I gather the money. I go give you time. No wonder. No worry, I go give you time now. Bring this one first. You go give me time. I will give you time. And then you dey collect my thing now. Wetin even dey shrine make I? Wetin you dey go shrine go do now? I don tell you all the problem wey we solve now. Anything wey you know say wetin dey relevant here? Nothing dey relevant here. Calm down, madam. I don tell you as the story take be now. Comot the cloth. Comot. Make I, na Eze mmụọ cloth you wan collect? Comot this cloth, jare. You want to naked the gods? See, na Eze mmụọ cloth be this. The gods dey owe me. Comot this cloth. The gods dey owe you. Ha. You no get respect for the gods. And so gods get respect for me. You dey naked gods. Before nko. Give am to me. Eze mmụọ. Ah, customer. Oh, I come make you check for me whether this Lagos wey I wan enter, whether e go favour me o. You be mumu. Ijegafa. Eh. Make I see. Which one be Ijegafa? Na you be dibia. See, your money now remain 18,500. This is 1,500. Eh? My 20,000 remain 18,500. If you see your 18,500, you bring am for me. Before I sell this thing fairly used. You dey hear me? If I no see am 2 weeks, I don come carry your shrine. You dey hear me? I go sell the gods. Oyibo dey buy am. Eze mmụọ. You wan go sell my native doctor clothes? Ah, Eze mmụọ. Ka e na-eme ebe a? Wetin dey happen? This one wey person dey carry your thing for this 2024, no gree for anybody o. Ha! Wetin? Me, I no go gree for anybody o. Ah, ah, madam, madam, come. Give me my clothes. Give me my. Where my money? Where your money? Na your money be my clothes. Comot this trouser. Give me my clothes. I no go gree anything for this 2024. Give me my tools. Eze mmụọ, I go seize this thing o. Seize this. Comot your hand. Give me my clothes first. Eze mmụọ. Where my money? We go fight o. Eze mmụọ. I said we go fight o. Eze mmụọ. Give me my clothes. Eze mmụọ. Ah, I go carry you for leg o. Madam, give me my clothes o. Madam, give me my tools o. I go change am for you. I go change am for you. Eze mmụọ, where my money? I go change am, madam. Ah, madam. Madam, I no dey like this kind of. Madam, you are lifting the gods. You know say I be the gods. Ah! You know wetin you do like this? Madam, abeg. You go buy the gods fairly used. Madam, please go. The gods fairly used o. The gods 2,000 go in. Na gods you carry like this o. Gods go change am for you.